Шыра аймаанда 30 табығ участогы. Оларда Россия президентіне табығларда аралазар 19250 кізі санға алылған. Хызыл Чул аалда 130 табығҷы чуртапча. Кӱн ортызына 12 часха аалдағы клубта орныхчатхан табығ участогызынзар 80 кізі кил парыбысхан. Пӱӱл чахсы килчелер. Тігі ӧткен выборларда 50 ле процент полған. А пӱӱн уже 12 часха 61,5 кізі, ну, процент уже килгеннер. Табығларда чон ӧткін араласчатханын орындағы комиссияларның тоғызынаң палғалыстырарға чарир. Олар полған на тура кіріп, ээлерінең чоох алысханнар, прай кізілерні санға алғаннар. Табығ кӱнінде чуртапчатхан орыннаң тастыхти пол парған кізілерге ӱн пирер оңдай пирілчеткені ідӧк табығҷылар санын кӧріндіре хосхан. Оларның пар возможность мында ӱн пирерге пістің участокта. Андағ кізі пістің 13 кізі, оларның аразында алты кізі уже ӱн пир салғаннар уже пістің. Газета, радио паза телевидение пастыра чон президент полыбызарға сағынчатханнарнаң чахсы таныс. Табығ участогызынзар килген полған на кізі кемнің ӱчӱн ӱнін пирерін азынада піл турған. Президент поларға кирек кӱстіг, хатығ хылыхтығ, хатығ холлығ кізі поларға кирек. Особенно пістің амдығы туста. Амдығы тус уғаа, чир ӱстӱнде уғаа стран полып чадыр чон. Пістің хазнабыс орта чолда парча. И піди сағынғанда, аар тустар тоже иртерлер, соонзар парарлар, а піди чонның чоохтаза, прайлары чоохтапча, что Россияның алды чарых полар. Кӱн ортызы тузына хонҷых Тоғыр Чул аалдағы табығҷыларның 80 проценті табығ участогынзар кил парыбысхан. Читі кізі, ол санда улуғ частығлар паза кинектер, ӱннерін ибде пирерлер. Тынағдағы чон бюллетеньнерні иртенӧк холға алып, ӱннерін пирібіскен. Чииттер тізең сала соонаң хайын сыхханнар. Чуртаста пастағызына ӱн пирчеткеннерге улуғ нимес сыйыхтар кӧріл парған. Ідӧк іҷе-пабаларынаң хада килген оолағас-хызыҷахтарны сыйыхтар сағаан. Паланы ағылчалар кӧзідерге, хайдағ мындағ кӱн полчадыр. Іҷе-паба хайди ӱннерін пир турлар. Нинҷе кізі чыыл тур пеер. Постары ӧсселер, олар ол нимені пирерлер, ам кӧрген кізілер. Оларға хынығ. Россия президентіне табығларда Хакас Республикада 245 366 кізі араласхан. Ол санға алылған табығҷыларның 66 проценті. Ӱн пирерінде Шыра аймаа муниципальный пӱдістер аразында ӱзінҷі орында.